Article number somparukna equality of opportunity in matters of public employment India khole tui tupo sa khwana awang emo chi emo meichia le mipa ni awang emo pian na mun le vun rong te awangin in thliarna a omtur anilawa khole tui tupo in na tho chungchanga dikna chanvo in ang annei tlang tur ani hedana hian sarkarin namnu folzok tele schedule caste le schedule tribe te tana du sakna big ro manna asiam chu adalawang Article number sompasarena abolition of untouchability namchia khoithiang lo untouchability chu ti top ani a eng ang po in ti khap ani hedan bo chia chu dan anga shremtur ani ang protection of civil right act 1955 hedan bo chia chu chengza atanga chengzanga thleng choira shremthei ani mi pui pun khomna pathian biak in le wantlang huna te in thliarna untouchability hi man khap ani Article number sompakwana protection of certain rights regarding freedoms of speech etc. India khwale tui songsong in tikna chanvo kan nei ani sub number A na zalen taka thu soi theina chanvo kan nei B na ralmuang takin ral thuam tel lova punkhom in khom theina ani C na Paul Association din theina zalen na Dina India ram khoi muna po zalen taka kaltheina zalen na ina India ram chung khoi muna po omtheina zalen na chanvo kan nei F na engna po thok turin eison na le sumdon na kalpui turin zalen na kan nei article number sompokwana 1 A a hian zalen taka thu soi theina kan neya mase ko chalo na le in pung khatna ti che thei jong te ram ven himna ti dia thong ang jong te thu soi ero khap ani article sompakwana 1b in aphal sakangin India khole tui tu po in khom puile pun khom phalsak anni a ama ero chu ral thuam tel lo ani tur ani tin aral muang tur ani boi noi om tur ani lova nun phung boi noi a om tur ani lo bok Article number sompakwana 1D right to movement hedanina aphal angin India ram chung khoi muna po zalen taka kaltheina dikna chanvo khwale tui tupo in annei ani tin article 19(1)e in aphal angin India khwale tui mi tu po India ram chung khoya po achen phasakani Article number somnina protection in respect of conviction for offences sub number 1 na mi tu po dan bo chiania pu ani in adan bo chiat na aya tam dan in shemna asoi aya tam shemna pek the ani lo number 2 na mi tu po thil sual ati pakata voi khat aya tam shem non the ani lo number 3 mi tu po thil sual tia pu ani in ama thu she tu a siam the ani lo Article number somnile pakhatna protection of life and personal liberty danin ahum hal angin mi tu po anun laksak the anilawa dan hnuaya nun phung pa ngain an omang mitinin dan kalloin zalen taka nun theina zalen na chanvo ani article number 21A right to education sarkar state chuan naupang kumruk atanga kumsompali in kar songsong chu sarkar dan angin athonin zirna apenge ngei tur ani Article number somnile panhina protection against arrest and detention in certain cases sub number 1 na mi man tu chuan ami man chu arang the angberin ami man chan a shet tir tur ani sub number 2 mi man tu po man ani atanga darkar somni pali chungin magistrate naiber a shwai tur ani har satna eng emo awanga darkar somni pali chunga magistrate naiber a shwai thei lo ani chuan tu court magistrate phana adir ang mi man shen a tu po dan angin asahim na von him saktur ani article number somni panhi na sub number 3 b na clause 1 and 2 in aphal angin mi man chu dan ang thapa kalpui ani lo chuan bel a chhuatir the ani ang article number somni le pathum na prohibit of traffic in human beings and forced labor mishing kan ni na le
mere thei kuddo po na thok tura ti luina manga chor lui thei ani lo he dan bo sia chu shem thei ani BNS section za somli paruk manga shem thei ani article number somni le palina prohibition of employment of children in factories etc na pangkum som palin wa chu factory emo thilhula chona mun emo a na thoka a chor thei an ni lowa na hlo om thok tura chor thei an ni lo bok he dan bo chia chu bharatiya naya sanhati BNS section 95 na anga kumthum atanga kumsom thleng tan tir le choitir a shem thei ani BNS section 96, 98 le 99 a te hian naupang kumtling lo chor le hemi kai hnoi a dan bo chia te shrem na tarlan ani BNS section 19 139 a chuan naupang ruk bo le rui ram tui le lo wa siam le kuddo tir chu khaptat ani a he dan bo chia chu kumsom atanga dam chunga tang tu ra shrem the ani